Һеҙҙе Стәрлетамаҡ ҡалаһының Салют лагерына ҡунаҡҡа саҡырам. Лагерҙа көн физик күнекмәләрҙән башлана. Иртәнге аштан һуң балалар дәрестәргә таралыша. Уҡыу процессы ла бында яйға ҡалынған корпустарҙан мәктәптәге кеүек үк кабинеттар бар. Унда математика, информатика, география, рус һәм инглиз телдәре, физика һәм химия дәрестәрен өйрәтәләр. Гел генә уҡып та ултырмайҙар, туп тибергә, волейбол уйнарға ла ваҡыттары мул ҡала. Һәр кис һайын ҡыҙыҡлы саралар уҙғарыла. Бында һәр бала үҙ һәләтен күрһәтә ала. Ә балаларға бында ял итеү оҡшаймы икән? Әйҙәгеҙ Гирфанова Гөлназдан һорайыҡ. Былай икән, мин беренсе тапҡыр килдем. Миңә бик оҡшай. Бында мин бик күп яңы дуҫтар таптым һәм һәр көн бында яңы саралар үткәрелә. Дискотека бергә ултырған тип бара. Ә мин һеҙ менән дуҫтар хушлашам. Һау булығыҙ!